السلام عليكم الإخوة، اليوم غنشوفوا exercice 1 و exercice 2 sur la partie 1 de produit scalaire de l'espace. Exercice numéro 1, soit A et B deux points de l'espace tels que A a pour coordonnées 2, 3, 5 et B a pour coordonnées c'est moins 1, 4, 0. Question A, déterminons les coordonnées de deux vecteurs AB et BA. B, déduisons la norme de vecteur AB et la norme de vecteur BA. إذا نديرو la réponse ديال exercice 1. Réponse. On a le point A a pour coordonnées 6, 2, 3, 5. Et le point B a pour coordonnées c'est moins 1, 4, 0. إذا باش نحسبوا les coordonnées ديال ال vecteur AB، كما قلنا كدير c'est xB moins xA, yB moins yA, zB moins zA. اذا هنايا اذا الافصول ناقص الافصول، الارتوب ناقص الافصول والى اخره. يلا، اذا باش تحدد les coordonnées de vecteur AB، كما شفنا، يعني راه شفنا هذه في القضيه هذه في partie 1 اللي درنا. اذا ملي تبغي تحدد les coordonnées ديال vecteur AB، هنايا xB يعني x ديال الثاني ناقص ال x ديال الاول، عاوتاني هنا y ديال الثاني ناقص ال y ديال الاول، هنا عاوتاني z ديال الثاني ناقص z ديال الاول. اذا هنايا xB moins xA، صحيح، دائما الثاني ناقص الاول. اذا xB ناقص xA، yB ناقص yA، zB ناقص zA. اذا نكملو. Donc vecteur AB pour coordonnées ici xB، ها هو ال x c'est moins 1, alors ici c'est moins 1 moins quoi? XA, XA c'est 2, alors ici moins 2. نمشيو عاوتاني ل y, yB c'est 4 moins YA c'est 3, ZB c'est 0، ها هو، moins ZA c'est 5. Alors le vecteur AB a pour coordonnées moins 1 moins 2, c'est moins 3, 4 moins 3, c'est 1, 0 moins 5, c'est moins 5. اذا هادو هما les coordonnées ديال ال vecteur AB، يعني فقط طبق القاعده. ندوزو ل BA، نحددو les coordonnées ديال BA. اذا نفس القضيه هنايا على ال vecteur BA. اذا xA ناقص xB، yA ناقص yB، zA ناقص zB. اذا هنايا غدير xA ناقص xB. اذا xA c'est 2 moins xB c'est moins 1, alors هاد ال moins مع هاد ال moins اذا c'est 1. هنايا عاوتاني yB ولا yA ناقص yB. Ici YA c'est 3 moins YB c'est 4. Alors ici c'est 3 moins 4. عاوتاني هنايا ZA ناقص ZB. ZA c'est 5 moins ZB c'est 0. Alors c'est moins 0. Alors les coordonnées de vecteur AB, 2 plus 1, c'est 3. Ici 3 moins 4, ici moins 1, 5 moins 0, c'est 5. 5. هادو هما les coordonnées ديال ال vecteur BA. اذا les coordonnées de vecteur AB c'est 3 moins 1, 5. ولا شتي معايا هنا، اذا vecteur AB pour coordonnées c'est moins 3, 1, moins 5، وهنايا vecteur BA 3 moins 1, 5. اذا هنايا moins 5، هنا 5، هنا 1, c'est ici moins 1, ici moins 3, ici 3. اذا بحال قلتي l'opposé، حيت هنايا ال vecteur مثلا ملي كتكون هنا في l'espace، مثلا هاد ال vecteur يعني vecteur AB، مثلا هنا vecteur AB، الا كانت vecteur AB هكايا، يعني من B الى A، ف vecteur يعني vecteur BA يعني من هنا، يعني من B الى A، يعني العكس. يعني نفس les coordonnées، يعني غيكونوا عندهم يعني عفوا، يعني même direction و même norme. اذا غيكون عندهم نفس la norme، يعني نفس القياس و même direction، ولكن de sens opposé. ندوزو ل b، déduisons la norme de vecteur AB et la norme de vecteur BA. اذا نبداو ب la norme de vecteur AB. La norme de vecteur AB، اش قلنا يعني في القاعده؟ C'est كدير la racine وكدير يعني الافصول ديال ال vecteur AB. يعني حددنا حنايا les coordonnées ديال ال vecteur AB، ها هما، يعني c'est moins 3، 1، moins 5. اذا غنديرو هنايا كنديرو الافصول au carré. اذا كنديرو x au carré plus y au carré z au carré. اذا عندنا هنايا x شحال كيساوي؟ C'est moins 3. اذا هنايا غادي نديرو racine. اذا هنايا moins 3 carré plus y carré، ici c'est 1، اذا 1 carré، plus عاوتاني z carré، c'est ici moins 5، z égal moins 5 هنايا. اذا هنايا c'est moins 5 carré. هنا غنديرو racine، c'est moins 3 carré، c'est 9، plus 1 carré، c'est 1، plus moins 5 carré، c'est 25. اذا نحسبو هادشي. اذا 9 زائد 1، c'est 10، 10 plus 25، c'est 35. اذا هذا هو la norme de vecteur AB، racine de 35. ندوزو la norme de vecteur BA. نفس القضيه. اذا غنديرو racine. اذا ici x carré plus y carré كيما العاده، يعني القاعده. هنايا عندنا ال x، c'est 3. اذا c'est 3 carré، plus c'est y carré، c'est moins 1 carré، plus z carré، c'est 5 carré. اذا هنا c'est racine، ici 3، 9 عفوا، plus 1، plus 25. نفس القضية. إذا هنايا هداك الشيء اللي لقينا هنا هو اللي لقينا هنا، صحيح. إذا هنايا racine 35. إذا نفس النتيجة، نفس النتيجة، يعني la norme، يعني كيبقى عندهم نفس القياس. اذا واخا جوج les vecteurs de sens opposé، لكن كيبقى عندهم نفس المنحى. ندوزو l'exercice numéro 2. On considère ici un vecteur U à pour coordonnées 5، 2، moins 3 et vecteur V à pour coordonnées moins 2، 3، moins 1. 2، vecteur AB à pour coordonnées 7، 4، moins 1 et vecteur AC 0، 2، 5. 3، oméga a pour coordonnées 0، 1، 0 et T a pour coordonnées 2، moins 3، 0. Calculons le produit scalaire de vecteur U et vecteur V et déterminer la norme de vecteur U et la norme de vecteur V. Même question pour 2 et 3. اذا داكشي اللي غنديرو هنايا على vecteur U و vecteur V، غنديرو حتى هنا على ال vecteur AB و vecteur AC و vecteur oméga T. اذا نبداو. Réponse. Calculons le produit scalaire de vecteur U et vecteur V. Ici, on a vecteur U a pour coordonnées ici 5، 2، moins 3 et vecteur V a pour coordonnées ici moins 2، 3، moins 1. Alors, كما شفنا، يعني le produit scalaire de vecteur U et vecteur V، كدير يعني x ديال ال vecteur U fois ال x ديال ال vecteur V plus ال y ديال ال vecteur U plus fois ال y ديال ال vecteur V plus عاوتاني z ديال ال vecteur U fois z ديال ال vecteur V. اذا نعاودو نذكروا بهذه القضيه هذه. كتكون عندك مثلا، يعني درنا هذه القضيه هذه. U a pour coordonnées x, y, z et V a pour coordonnées x', y', z'. يعني U scalaire V n'est que x fois x' plus y fois y' plus z fois z'. صحيح. اذا هادشي اللي غنديرو هنا. اذا l'abscisse fois l'abscisse, l'ordonnée fois l'ordonnée, la cote fois la cote. اذا هنا غنديرو 5 fois moins 2 plus 2 fois 3 plus moins 3 fois moins 1. 5 fois moins 2, c'est moins 10. Plus 2 fois 3, ici 6. Plus ici moins 3 fois moins 1, alors ici c'est plus 3. Moins 10, ici 6 plus 3 n'est que 9, alors ici 9 moins 10, c'est moins 1. C'est tout. إذا هذه هي النتيجة ديال le produit scalaire. غنمشيو دابا نحسبو la norme de vecteur U. إذا calculons la norme de vecteur U et vecteur V. Et vecteur V. إذا كيما شفناها، إذا la norme de vecteur U c'est la racine ici. عندنا les coordonnées ديال ال vecteur U ici 5 2 moins 3. Alors ici c'est 5 carré plus 2 carré plus moins 3 carré. إذا هادشي دابا راه باين. 5 carré c'est 25 plus 2 carré c'est 4 plus moins 3 carré c'est 9 ici. Alors هنايا إلا جمعتي هادشي غيتلقى ici 25 plus 4 c'est 29 plus 8 plus 9 c'est 38. إذا هذه هي النتيجة ديال la norme de vecteur U. إذا la norme de vecteur U n'est que racine de 38. Ça y est, c'est tout. هادشي اللي كاين. ندوزو la norme de vecteur V. إذا نفس القضية. إذا racine de ici les coordonnées ديال vecteur V c'est moins 2 3 moins 1. Alors ici c'est moins 2 carré plus 3 carré plus moins 1 carré égal ici c'est racine, ici 2 moins 2 carré c'est 4 plus ici 3 carré c'est 9, ici moins 1 carré c'est 1. إلا جمعتي هادشي غتلقى racine de 14. إذا ال modèle la norme de vecteur V c'est racine 14. إذا نمشيو نحسبو ال produit scalaire ديال vecteur AB و vecteur AC. Deux, on a vecteur AB a pour coordonnées 6, 7, 4, moins 1. Et vecteur AC, ici 0, 2, 5. Alors le produit scalaire de vecteur AB et vecteur AC n'est que. إذا كنديرو يعني هذا x fois x زائد y fois y زائد z fois z. إذا 7 fois 0 c'est 0 plus 4 fois 2 c'est 8 plus moins 1 fois, fois 5 c'est moins 5. Alors ici 0 plus 8 moins 5 c'est 3. إذا النتيجة ديال ال produit scalaire ديال vecteur AB و vecteur AC n'est que 3. ندوزو la norme de vecteur AB كيما درنا ديك الساعة ال vecteur U و vecteur V c'est racine. إذا عندنا les coordonnées ديال ال vecteur AB 7 4 moins 1. إذا 7 carré plus 4 carré plus moins 1 carré. إذا هنايا racine 7 carré c'est 48 49 عفوا. اذا هنايا زائد 4 carré c'est 16 plus moins 1 carré c'est 1. Alors ici راه غيتلقى racine 66. اذا هذا الموديل ديال ال vecteur AB لقيناه. ندوزو عاوتاني la norme du vecteur AC، نفس القضيه. عندنا les coordonnées ديال ال vecteur AC c'est 0 5 c'est 0 2 5. Alors ici c'est 0 carré plus 2 carré plus 5 carré égale à racine هنا 0 carré. اذا نجمعو اذا بلا ما نديرو هاد ال racine كامل. اذا 0 carré plus 4 carré 2 carré c'est 4, 4 plus 5 carré c'est 25 ici plus 4 c'est 29. اذا نعاودو هنا، اذا c'est racine 29. اذا هذه هي النتيجه ديال la norme ديال ال vecteur AC. ندوزو ل 3. Oméga pour coordonnées 0 1 0 et T, vecteur T pour coordonnées ici 2 moins 3 0. غادي نمشيو نحسبو عاوتاني يعني ال produit scalaire ديال oméga scalaire vecteur T égale ici 0 fois 2 c'est 0, 1 fois moins 3 c'est moins 3. هنا تبقى عندنا moins 3, 0 fois 0 c'est 0, alors ici c'est moins 3. اذا النتيجه ديال هاد ال produit scalaire c'est moins 3. صحيح. ندوزو نحسبو دابا la norme de vecteur oméga c'est racine عندنا هنا 0 1 0 0 carré plus 1 carré plus 0 carré égale ici 1. إذا 1 racine de 1 c'est 1. إذا النتيجة ديال la norme de vecteur oméga c'est 1. ندوزو la norme de vecteur T c'est racine ici les coordonnées ديال vecteur T c'est 2 moins 3 0. Alors ici 2 carré plus moins 3 carré plus 0 égale ici 2 carré c'est 4 plus moins 3 carré. Alors ici 4 plus 9 plus 0 c'est 13. Alors la norme de vecteur T c'est racine de 13. اذا هادشي اللي كاين. اذا راه سالينا exercice 1 و exercice 2. اذا راه مازال غادي نحطو les exercices sur l'orthogonalité de deux vecteurs dans l'espace. والى اللقاء.